Шуллахи гун шулдал трандар не пельзеч ялхужал хинжи. Курук шулмала, удигртмели, сенар село сиандала мала. Киске ватрати минде дузар гермели. Халиген умажил зиген курга район зинже, то хрвун били пинитла гектар хинжи жулна. Шаган бергидада, шуллахи тейсем хинжинь, малала тепленрей. Ялхужалых министерсинден білгерне дырық, нумай шулы теген күруға тұқырвын билік процент шулына. Республикара сагры хужалық хра көйше шыр процентте бек бұрнышланы. Билік районда бір шулы теген күрік шине дұқыны. Бұры егі бенетлі гектар жинде шулыны болсан, шағын жүріне елдік сен бұрнышланы. Шағын бегек, падыр ел, Канаш, Комсоморский, Мургаш районы зенде бір шул үзеген күрік үй зенде қарап сем үшеші. Халлеке жетмел билік пентонны ұдла ұды бұқса кертіне. Шағы план бапалыртынен жетмел билік процентте шутланады. Уладыр, Канаш, Куславка, Брачка, Вармар, Едерни районы зенде ұды қадырлы себе тек пұш ватмеш. Шыр процент бұрнышланы. Сенаштыва седе қалғал бұрад. Палыртынен жүрее, шыр вадыр билік пентонна яқын бұртсен егені. Елік, Депреш, Куславка, Мургаш, Едерни районы зенде вына пентонны ұтла силы сендыланы. Куславка зем, Мургаш зем, Вармар зем, витаминлы курық шыны хетыва сибірге деман машы. Везен бүлмезенде баян гунделіне икшереге тонны паха шынық. Пелдір жақ бұқытра икшербелік тонны витаминлы абат бұлны. Республика Гларым Вали, Алина Сусметова.